Litum da Kokrachar dot map wadim Kokrachar pen kilometer pikera pobagdo haladaksi Borolen National Students Union atum first foundation anniversary nilitum nangidun alang litum hanay pa meeting nang dun nang pusi chief guest ason nang jeptang nang pusi nitum hanay dun la sidak nitum nang dun laloy son ke alang litum buro tum hana churu lo alang litum ta non aku kamatha thumi lo aphan ke hili kaman pen si chedan lo non hala hili kaman pen ka song atum phan an ke alang litum a heinous crime pen la pen ason son ka hino ke claim pen a job alang litum aphan ari kokre asan la pen ke students union atum phan ta papedok clip lo so ta taxi poisa tangka pen ke pay la pen ke poisa tangka ka pichu pen a job alang litum han ari kokre lo masinon ke je song un eder lo Boruland 5 divide Assam 50-50 puta ningye hai wang geden lo halan chot tagali BTC ajak kong anta Assam government tum chu MOS ka top tuning MOS ka top 2021 aning kan MOS ka top pen job Assam government tum jakong anda je pon thulap le asinon ke autonomous council ku ta amen chok le non ke autonomous council ka leader lo DC si ka solai le non la son thak taxi kar biang long ta 2.9 na ting pen MOS 2.9 na ting pen MOS 2021 2.9 na ting pen Assam government si DC aphan kam pa pe claim rong po CMEM atum council dunga jakong vedet po la por si hala dakta son thak elitum hamphang ason aphan ta kang nang bisar lo pape do clip lo ko pi ason penone nitum ningjeng tum tedet lo seta ason penajok alang litum hanta ing nang check ason lo pe do clip lo asinon ke Bodo National Students Union po aki mi alang litum seng tulo non ningkan sige playing lo pini la penon ke rong rat atum anta ke thekeri atum anta mostly atum IAS IPS retired officer atum ta writer non writer atum ta Boro citizen atum anta Boro citizens citizenship forum atum anta la bonsu polong si non ne kapatum dun tulo tela soke patum dun mange movement ma kang thur thulo bo movement ke kang thur thulo non ing tang bom lo la tumba la so dim si li tum phanana nga ha si kar biang lo teng thak lo dak ta ka jeplang la lo na Borolen alam mang lo setan linar julang sar pidi labang so Borolen asor bang ke nang li fan bang isi chief guest nang hang tenang li kupilo public fund message ki pithui ke je Borolen nang dun pen kar biang long ta la son si claim nai ma mate ilitum ko son si claim nai non ni li kama tha boro tum bang kachini dam prap muchot arko la pen la tum ka kachelang pet po bang prap muchot kachelang pet pulotan te la opposition tum an le kachelang pet po bang ali hala ruling party long ke do tum an ta la opposition tum long si kachelang dun thu la so kachelang pet abang si dak ke du lasso alama mangge karbiang long ta Charlie donang kokpo atema itu ampan ruling party itu ampan resim NC itu akhai pan kapivir lapen ke sakorian ta kipipe lapen kapiduk ing rat atum karbiarat tuhan kapiduk kapisung lapen ke kontrak abilan ta kipipe master amas salarian ta ador mohan ta ki pipe lason si claim thurong lo mane bidi son krehini pen karbiara da pan ka pidub ya kam si la BJP ya sarkar to mang claim thurong la potsi karbiang long ta la boru to along aku Charlie dun thunangi non na batai bang penisila nang karjui sola makai tani ningar lo
Nini ngaru gopine mathadam pola solam pipo situm la soja kong awet TV la pipo situm la soja kong cheklem nedel. Karbi Anglong Autonomous Council Under Secretary atum kam ki claim atum pension ave polambang nang kai temri tum nang cethan dum tisa la solam puthak nang le kopi loge puji gesa. Nili ga chinia tengke la ke council atum Accountant General Office along Accountant General pension kinanji la pen government pension kinanji ke thananji ke la pohelo netum council a service ke la ke foreign service kali la ke government service la ke athema 6 schedule ke constitution India constitution lo 6 schedule ke Indian bong a constitution lo la posi constitution ating pen ke claim pulo te la ke foreign service kali lo in Assam ba India government service Jeplang det la posi India government service pulo tang te la ke pension ke du neiasi pension ka pe du ji aphan la ke AG office pen la bang solam than peklar dam pe minengi la pen pension ke long unji ni li cha thanate ka chini atenge tane constitution me soya council e kim ke council constitution pen se claim lo kente la ke act pen le claim ACT है दी act act la pen rule pen le claim gali la ke constitution pen se claim la Assam government da constitution pen ga bangi lo ke la si Assam government a service atum employees tum ange pension long lo ke so na taxi council a employees atum anta government service lo ke la ke constitution pen ga bangi ke la pot alang litum ta pension long nang ji la ke claim nang ye bang lagi AG office pen la pen controller and auditor general pudu alang litum pen chingwai ni la solam bang na pen ko selam na penat ke ru Samson Singh ti birth anniversary lo la so puthak nang le pilo message ki pisa karbiang long rat fan ga chuning ri in long rat tum fan an chuning ri ke la hello ru Samson Singh in ti non modern ahut modern karbiang long ke seng abang lo alang li jong sia vedette modern karbiang long avedet ja podlo hala constitution ka selama long sila ke virdun det ja podlo la pen autonomous district alang li pen si ke long ilo autonomous district council ta alang li pen jok si ke long ilo la pot si alang li phan chema tha thu hur dang ji la pen anong pe the nang ji pen alang li February thang net kep arni ge alang li amhang ki thek arni pusipu la posi ka du veta talon vek nang ji la amhang ki thek anniversary la pen APHLC atum aphan central ta la pen ke CC committee ke do an atum phanta la pen PS committee atum ta un an ke alang litum flag pangjara Samson Singh ti anoksa along Samson Singh ti amohor along ilitum mira lek pi ira pen melur thora anong pe thi nangi la pen meeting do nangi Samson Singh ti abaha kusi ni ka choning ri ka do e phanta chalo sir